Bueno, ese querido, ¿cómo ve esto? De 10. ¿Cómo pinta? De 10. Estamos mojarriendo con de todo. Mojarra, mojarra, mojarra y mojarra. Saqué una de 10 centímetros que yo ya me fui ganado. Acá estamos, en pleno, tranqui. Por ahora mojarrita nomás. El lugar está hermoso igual. Hermoso, que por más que no saquemos nada. Estamos de 10. Todavía falta la foto de la parrilla improvisada. Sí, nos olvidamos la parrilla. El guía indio que nos trajo acá, Claro. que nunca se olvida nada, se olvidó la parrilla. El mapuche matancero. Pero bueno, el asado va a salir igual.